Bekire eri yakinire sukuvya chirigoro nechingi kunjara cha sokire kurukwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Raila na acha gaiga akamujikoleta cheche aba gusitwa mukani yato kujaho checheria omwana oito osomwana omuntu kuri Fred Matiang'i. Aba ikoyo kurugoro bonsi banjira ne Matiang'i. Aba gusi bonsi banjira Matiang'i. Chikabra cyonse yaza Matiang'i. Ano seso kwa nagenda asakuru kwembo. Abante binga gakiti ngumbuka mambere wakakuranya Matiang'i tali baloche. Igono gweteri osate ga ababone bara ororo ime serikali yiga yo mwaka Ruto ebwato bwoba yache komasobiri nga amashitaka nga 14 nga baje kumubekere inde bamusibe yo mwenda gote abega Mati Magandi litangani ninga bagoseka kera bali monda rero gochoka bagoseka de laugh at you bako igino bacha gokurwani komana ko ngono basi bayikira no kumurwani next no kubwa igongo te yabantu bayito mubwate bibande murama chikabira chine chirocho ngoto bwate sibali Matiang'i ngotangazale moja mwana chibili board very soon Matiang'i for president, the doctor, genuine doctor, PhD holder, Dr. Fred Matiang'i. Ne tobwate kurugaiga nchino ndo manya committee ase ado committee yabo ile jimwe ko bangororo ontona babo nyunka ega asi ko bangone linga Dr. Fred Matiang'i ne the 6th president of the Republic of Kenya kene nkiyo igo to bangane to wakajikura chikura tobwate gusiga 1.3 million ogenda diaspora uji siko tobana 700 million, so at least tobate chikura 2 million to chakera igonto libantora chayu toso wakati wakachikura bia na abantu batobate kurugalia round 1 abwata over 60% chikura na kubeka Ruto nka igono bumana bako ndenge nje igo Matiang'i